Культура ҫурчӗ халӑха пӗрле пуҫтармалли вырӑн. Концерт курма, тӗрлӗ кружока е пӗр-пӗр пӗлтерӗшлӗ ыйтӑва сӳтсе явма ял ҫынни клуба утать. Унта хӑтлӑ та илемлӗ пулмалла. Ҫакна тӗпе хурса Чӑваш автономийӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнӗ тӗле республикӑри культура ҫурчӗсене ҫӗнетме йышӑннӑ. Комсомольски районӗнчи Ҫӗнӗ Кипеҫ клубӗнче халӗ шӑпах юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. 1987 ҫулта лартнӑ клуба пӗрре те юсаман. Ҫулран-ҫул кивелсе пынӑ вӑл. Ҫакӑ, паллах, ял халӑхне пӑшӑрхантарнӑ. Кӑҫал тинех ял тӑрӑхӗн администрацийӗ Ҫӗнӗ Кипеҫсемпе Тӗвенешсене ырӑ хыпар пӗлтернӗ, культура ҫуртне юсама йышӑннӑ. Строительсем утӑ уйӑхӗнче ӗҫе пуҫӑннӑ, ҫурт тӑррине туса пӗтернӗ ӗнтӗ. Ҫавӑн пекех кунта стенасене йӗркене кӗртмелле, чӳречесем улӑштармалла, ҫутӑ тытӑмне ҫӗнетмелле тата сигнализаци вырнаҫтармалла. Вак-тӗвек ӗҫ те сахал мар. Кивӗ урай вырӑнне плитка пулӗ. Строительсем вӑхӑта сая ямасӑр тӑрӑшаҫҫӗ. Культура ӗҫченӗсем вара хавхаланса ял халӑхне савӑнтарма юрӑ-ташӑ, тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ хатӗрлеҫҫӗ. Пирӗн клуб учрежденинче «Шанчӑк» фольклор ушкӑнӗ ӗҫлет. Пирӗн ушкӑна пенсионерсен ушкӑнӗ ҫӳрет. Вӗсем питӗ юрлама юратаҫҫӗ, ташлама юратаҫҫӗ. Кашни концертсенче эпир хаваслӑ хутшӑнатпӑр, юрлатпӑр. Тӗрлӗрен кружоксем иртеҫҫӗ пирӗн клубра. Ачасем ҫӳреҫҫӗ, юрлаҫҫӗ, вокал кружокӗ ӗҫлет, ташӑ кружокӗ тоже, драм кружокӗ тоже ӗҫлет пирӗн. Ҫурт тулашӗ те ҫӗнелӗ. Ҫакнашкал парне кӳни Ҫӗнӗ Кипеҫпе Тӗвенеш ялӗсене аталанма пулӑшӗ, теҫҫӗ кунта пурӑнакансем. Ҫак клуба ҫӗнетсен тата нумайрах халӑх хутшӑнӗ тесе шутлатпӑр. Курма та тата нумайрах килӗҫ. Эпир халӑхсем тав тӑватпӑр ҫак клуба юсаса ҫӗнетме шутланӑ ҫынсене. Чун-чӗререн савӑнатпӑр эпир. Ял клубне юсама 4 миллион тенкӗ ытла укҫа уйӑрнӑ. Строительсем тӑрӑшса ӗҫлесен, палӑртнӑ пекех авӑн уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче кунта пӗрремӗш уяв концерчӗ иртмелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Екатерина Янгалакова.